2024. All Karbi Anglong Sarkari Gaonbura Saihem Diphu along Women Group atum kachingvai amei padoponlo. Akehaipi Sangpi Ingtipi pen mei kariponlo. Akehaipi Sang-et Singnarpi ahin pen mei kepha alamthe jaiponlo. Mei along kachetong arat do-an ta chedon sar pen kacheparai alamthe lapen lo. Kacheparai alamthe isi pini amei kachetong arat atum an Karbi Anglong Democratic Women Association Central Committee chedon sar pensi sengponlo. Lapen ke kacheparai alamthe hini mei along arloso atum keduk kesung aputhak kachesong jaiponlo. Arloso atum aphan kachenek aputhak kachesong Fight for Violence on Women and Girls. Arloso atum keduk kesung kachetong aputhak kachesong Fight for Violence on Women and Girls Facing Crisis. Arloso atum kerengdunji aphan chokam amo kachejam lapen kangthur Women Economic Empowerment and Development. Arloso atum aphan kangthur lapen keraikom Protect and Promote on Women and Girls. Rat apharman kapanong atangka kapanglim corruption aputhak kachesong lapen kaprek kaprek rat akhei arpu social responsibilities aputhak kachesong ponji aphan kadokave chedon sar pen cheraiponlo. Kacheparai alamthe kethom, mei along Sixth Schedule aron ajakong aputhak keraikom lapen kapangtang asai chesong ponlo lapen Karbi Anglong Dima Hasao arat atum Karbi Article 244A kapachunji asai anta kachesong along ining cherot phut pen so-arlo do-an chesong dunlo. আচলতে আপোনালোকে বৰ্তমান এতিয়া আমাৰ বিশেষকৈ কাৰ্বি আংলঙত যোনটো আমাৰ জ্বলন্ত সমস্যা যি চলি আছে, এইটো হ'ল সীমাৰ সমস্যা। সীমাৰ সমস্যা কাৰণ এতিয়া চলি থকা চৰকাৰ থকাৰ পাছতো আজিলৈকে সীমাৰ সমস্যা স্থায়ীভাৱে সমাধান হোৱা নাই। সমাধান হোৱা নাই আৰু বহুত চৰকাৰ গঠন হ'ল আৰু গ'ল, কিন্তু আজিলৈকে স্থায়ীভাৱে এতিয়াও সমাধান হোৱা নাই। সেইবাবে মই এতিয়া চলি থকা চৰকাৰক মই ক'বলৈ খোজোঁ যে এই সমস্যাটো অতি সোনকালে ইয়াতে সমাধান হ'ব লাগিব আৰু কাৰ্বি আংলং কাৰ্বি জনজাতিৰ নিজৰ নিজৰ ভূমিৰ অধিকাৰ আছে, সেইটো অধিকাৰটোকো আমাৰ কাৰ্বি জনজাতি এইটো পাব লাগিব। আৰু লগতে যিমানখিনি সমস্যাবোৰ চলি আছে, এইটো সমস্যাৰ ওপৰত আমিও থিয় দিম আৰু আমি এইটো সমস্যাৰ ওপৰত কেনেকৈ সমাধান কৰিব লাগে, এইটো ক্ষেত্ৰতো আমি এতিয়া গুৰুত্ব দিম বুলি কৈছোঁ। আৰু আজি আমাৰ এতিয়া যোনটো মূল লক্ষ্যটো হ'ল, আমাৰ যোনটো উদ্দেশ্য, সেইটো হ'ল উইমেন, মহিলা বা নাৰীৰ সুৰক্ষা। নাৰীৰ সুৰক্ষাকে ধৰি বা পঢ়াৰ ক্ষেত্ৰতে হওক বা বিভিন্ন অসুবিধাৰ পৰা আমি কেনেকৈ ইয়াতে সমাধান কৰিব পাৰোঁ, এইটোৰ ক্ষেত্ৰত আজি আমি সকলোৱে ইয়াতে, আমি নাৰী সকলোৱে ইয়াতে মিলি পেলাই আজি এইটো সংগঠনটো গঠন কৰা হ'ল। গঠন কৰা হ'ল আৰু সংগঠনটোৰ নামটো আমি ইয়াতে ৰাখিছোঁ কাৰ্বি আংলং Democratic women association বা কাৰ্বি আংলং গণতান্ত্ৰিক মহিলা সংস্থা বুলি আমি এটা নাম দিছোঁ। কাৰণ আমি এতিয়া পঢ়াৰ ক্ষেত্ৰত যদি আমি চাবলৈ যাওঁ, কাৰণ আমাৰ এতিয়া ওচৰ চুবুৰীয়া যিমানখিনি আমি দেখি পাইছোঁ, ইমান পৰিৱৰ্তন আমাৰ ইয়াতে হৈছে, কিন্তু আমি গাঁৱৰ চুকে কোণে যদি আমি চাবলৈ যাওঁ, তাতে দেখোন পঢ়াৰ ক্ষেত্ৰত বহুত পিছ পৰি আছে বুলি মই ক'বলৈ খোজোঁ। কাৰণ তাতে বিদ্যালয় থাকি পেলাই যে শিক্ষক শিক্ষয়িত্ৰীবোৰ নথকাৰ অসুবিধা হৈছে আৰু লগতে তাতে ৰাস্তা ঘাট বেয়া হোৱাৰ বাবে বিদ্যালয় যাব নোৱাৰা এনেকুৱা অৱস্থাও আমি তাতে দেখি পাইছোঁ। বা শিক্ষাৰ ক্ষেত্ৰত মানে চুকে কোণে বহুত আমাৰ মানে এটা সজাগতা থ'ব লাগে বুলি মই ক'বলৈ খোজোঁ মই। কাৰণ সজাগতা নথকাৰ বাবে বা কম বয়সতে বিয়া বন্ধনত আবদ্ধ হোৱা আমি এনেকুৱাও দেখি পাইছোঁ। সেইবাবে আমাৰ নাৰীৰ পৰা মই ক'বলৈ খোজোঁ যে শিক্ষাৰ ক্ষেত্ৰতো আমি গুৰুত্ব দিব লাগে বুলি মই কওঁ। কাৰণ এখন দেশ বা সমাজ যদি আগুৱাই যাবলৈ হ'লে শিক্ষাৰ যথেষ্ট ভূমিকা আছে বুলি মই ক'বলৈ খোজোঁ। কাৰণ আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত এতিয়া বহুত সমস্যা ইয়াতে দেখা দিয়া হৈছে সমস্যাবোৰ। এতিয়া আমাৰ কাৰ্বি আংলং সকলো থকাৰ পাছতো যে কাৰ্বি আংলং পিছ পৰি থকা নিচিনা ইয়াতে দেখি পাইছোঁ, বা শিক্ষাৰ ক্ষেত্ৰতে হওক বা নিবনুৱাৰ সমস্যাতে হওক বা আমাৰ নাৰীৰ সুৰক্ষাতে হওক, আমাৰ ইয়াতে বহুত পিছ পৰি আছে। কাৰণ যিমানখিনি ঘটনা যদি আমি ইয়াতে চাবলৈ যাওঁ, আমাৰ নাৰীৰ ওপৰত যিমান নিৰ্যাতন, ধৰ্ষণ হৈ আছে, কিন্তু আজিলৈকে ইয়াতে ন্যায় পোৱা নাই বুলি মই ক'বলৈ খোজোঁ মই। বা সেইবাবে আমি এইবোৰ সমস্যাৰ পৰা আমি কেনেকৈ সমাধান কৰি উলিয়াম, এইটোৰ ক্ষেত্ৰতো গুৰুত্ব দিব লাগে বুলি মই ক'বলৈ খোজোঁ। বৰ্তমান চলি থকা এতিয়া মই ক'বলৈ খোজোঁ যে যোনটো এতিয়া মই সমস্যাখন মই কৈছোঁ যে সীমাৰ সমস্যা, এইটো সীমাৰ সমস্যাৰ কাৰণে এতিয়া জাতিৰ মাজতে এতিয়া হাই কাজিয়া এতিয়া হৈ আছে। হাই কাজিয়া হোৱা দেখা গৈছে বা আমাৰ নিজৰ কাৰ্বি আংলঙত আমাৰ নিজৰ ভূমিৰ অধিকাৰো আমাৰ তেতিয়া নিজৰ অধিকাৰ নথকা নিচিনা ইয়াত দেখা গৈছে। সেইবাবে আমি এই ক্ষেত্ৰতে আমি একেলগে আমি ইয়াতে সহযোগ কৰি পেলাই এইটো সমস্যাৰ সমাধান আমি উলিয়াব বিচাৰিম আৰু আমি কৰিম। আপোনালোকৰ সংগঠনটো আজি গঠন হৈছে, অহাকালিৰ পৰা আপোনালোকে প্ৰথম ষ্টেপ কেনেকুৱা ধৰণৰ কাম কৰিব? যিহেতু কাৰ্বি আংলঙত বহুত সমস্যা আছে বুলি আপুনি নিজে কৈ আছে, কিন্তু কোনটো সমস্যাক বেছি ইম্পৰ্টেণ্ট দিব? লৈ কাম কৰি যাব? এতিয়া মইতো, এতিয়া আমাৰ ফালৰ পৰা আমি শিক্ষাৰ ক্ষেত্ৰতো বহুত পিছ পৰি থকা বুলি মই কৈছোঁ। কিন্তু শিক্ষাৰ ক্ষেত্ৰতো আমি যিমানখিনি পাৰোঁ আমি গাঁও চুকে কোণে আমি যাই সজাগতাটো আমি ৰাখিম। আৰু লগতে নাৰীৰ সুৰক্ষাৰ ক্ষেত্ৰত এতিয়া যিমানখিনি ঘটনা হৈ গ'ল, আমাৰ ন্যায় নোপোৱা আমি দেখি পাইছোঁ। সেইবাবে আমি এই ক্ষেত্ৰতো আমি কৰি যাম। Ti pusi nanglitum aphan media ahoi ahin pen nelitum aphan nangchopha pon nangkok ma. Lake nelitum so-arlo ahin pen nelitum isi song amahang kapathek pon. Lasi laso song amahang kapathek pon nangkok abang ke lalo, nelitum ta isi mane akemang dolo. Je ilitum a-Karbi Anglong along ke kaike mata chelangdun mane kadokave ta nanglitum si birta kepangdak pon bomlo, lake ilitum kadokave ta chinilo. Lasi lahai aphuthak nelitum un-an pen nelitum kachesongdunji aphan nelitum bor-iji, lapente nelitum pini labangso song amahang pathek pon nangkok abang ke nelitum kedamtang sitame non het jong tame ilitum chethan pon pulo tangte, ilitum sar akehai alangli sitame ke-on ne kesung keboi lahai along tame nelitum chesongdunji, lapen alangli kini kachesong along abang ke nelitum kaike ta arjapdunji, lapen longle phelang aphuthak ilitum Karbi Anglong along ke alam kethepik hangjanglo. Lapente isi pudam meme alam, manghu meme alam ke kopi pusi bang akhei atum tame lahai aphuthak along alanglitum lapu-an alam nangkachejokdun longpop na, lahai along ke nelitum ta kaike ta ining aduk do, nelitum ta kamatha pon do. Lasi nelitum so-arlo asung ahin akesung setame kopi apotsi pini arni anta justice longledet ma, halahai justice along abang ke nelitum abang ke un-an pen ke nelitum dodunji, lapen un-an pen ke nelitum pran jan sitame nelitum chesongdunji, lapen justice kopi apotsi kelongledet titi ma, halahai along anta nelitum arjudun ri tarlipdun bomji, kopi apotsi kelongledet ma, lapente non kevangjilang setame nelitum ke un-an pen abang ke lahai akachesong along abang ke nelitum ke arjapdun thippo. Pen nelitum along a Karbi Anglong along, East West along setame kopi apotsi longle aphuthak abang, longle adui ahoi alam aphuthak abang kopi apotsi pini arni anta alam ke kejut un-edetlo. Lahai along ke non nangkachesong Litsong Rongphar akehai alangli jer jang set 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 alangli pi pulote longle phelang alam ke aphuthak. Pulo tangte pini pen abang ke nelitum ke penap pen abang ke pini ke itum song amahang kapatheklo po, pini penap pen abang ke nelitum ke labangso alongle along abang ke itum ke cherapdun vekji, lapen itum ke chesongdun vekji. Lapente Karbi Anglong along kopi apotsi longle alam ke kethe ra abang ke ningduklo, nelitum labangso alam abang ke arjulonglo pulote mane mekri ta jangring asonsi dokoklo. Lapente so-arlo atum akesung kaike setame konane bang atum kopine klemdet tangho, nane kechilot, konane ketong amvok tangho, lahai ta itum arjulongpiklo sa, lahai justice aphuthak kopi apotsi pipedetlo. Labang ke nelitum abang ke ningduklo lapen ning oipik hangjanglo. Pen nelitum so-arlo atum ta hongdam nangji, itum kecharli pen danglok. Lapente nelitum so-arlo ahin atum ta, nelitum ta osomar atum ta so-arlo anlo pote akethe pupelo, akebi pupelo, kesarpi pupelo, kadokave so-arlo an ke isi avelo. Nelitum so-arlo atum ta hong kedam ta non akachere nangdokok asonsi vangjuilo. Lasi lahai aphuthak kopi apotlo, pen justice kopi apotsi longledetlo, lahai abang ke itum ningduklo. Apotsi nelitum pini labangso asong karjap pon nangkok ke lalo, nelitum un-an abang ke Karbi Anglong along kopima akesung akeboi an abang ke nelitum ke arjapdun thipji lapen dodun thipji pusi nelitum kadokave chingvai pensi nelitum pini nanglitum media athengno along nelitum nangchepaklang ponlo. Nang. Nelitum akemang abang ke lapulo, itum non Karbi Anglong kedokok rat kachari bom lahai songja atum aphan an sitame itum klemkle damde, lapen so-arlo asong sitame akaprek kaprek sitame do-olo, latum aphan tame klemkle lapen klemkle, dan itum kelang rok pen, kelang rek pen, dan itum lahai asong ke itum keseng kali, Voiphit sitame, itum sitame isi akemang, te itum so-arlo atum tame jok bang do nangji lapen longle aphelang aphuthak lahai kadokave along sitame nelitum so-arlo atum sitame chesongdunpo lapen cherapdunpo, chetodunpo. Kisuman adim abang ke along pen along abang ke sopinso kaningje ai adim kedam sangrang adim abang nelitum so-arlo atum sitame klemdunpo, cherapdunpo, lason aning kehang pen kamatha pensi nelitum abang ke song senglo. Lapen pudam me, kedamtang sitame nelitum aphan WKSA nelitum senglo, hala ke nelitum dissolve lo pu tame nelitum paklanglo. Halaso tame penang an comment mukha abang ke nelitum longlo he. Keme a-comment ta dolo, khelo comment ta dolo, nelitum charjulonglo. Lapen ke laso WKSA abang ke dissolve pu ta, nelitum ke dissolve lo, lake angtonsi nelitum office along an sitame nelitum palelo. Sitame bang aning kehang pen latum klembom lone pilone nanglitum rat atum theklong tahai. Sitame labang ke avelo pu nelitum pangdak tanglo mati di. Sitame non abang ke nelitum abang ke song akimi sengthulo, KSA pu abang ke nelitum paro ponpe Karbi Anglong Democratic Women Association. Thihek pen abang ke KADWA lahenlo. Lasi non kevangjilang arni majok asongja atum nelitum party chipupe lapen song chipupe pin pen dhorom lahai chipupe pin pensi kesung along an, kemesen adim along an abang ke nelitum abang ke cherapdunji, chetodunji, charjapdun thipji, duk sung jonghe sitame pu pensi nelitum abang ke laso song abang ke pini itum ahang pathek ponlo. Lapen dak Karbi Anglong East West Dima Hasao la kadokave lo tribal area an abang ke nelitum ke nahok sitame ajat akesung sitame nelitum arjapdunpo. Lapen nelitum aphan nanghumri tame, nelitum along contact number sitame nelitum pi contact ko president contact number lapen ke secretary contact number. Number abang ke 801125881. Labang ke president a-number lo, lapen secretary a-number abang ke 995484042.